Razon ki faze-m aseita konviti di LP é pamodi N sabe ma é un kriolu ki sa bai atras di algun kuza ki sa dentu se korason. Nha mãe dja txoma-m di Kau Verdi preokupadu ma dja larga tudu kuza, dja larga trabadju di sentu i tal kontu na Kau Verdi ku ku karru, ku konbustível, ku telefoni. Anton pulísia odja kes grupu di mudjeris tudu ta trena na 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 Roque Marciano Stadium. Kuandu es odja, e ben na nos e fla, No, mutu txeu algen ta trena djuntu kunpanheru, nhos ka pode faze kel-li. N fla, Bu sa kumesa, bu ka sa para. I manera di bu bira más konfortável é bu faze más di ki un pur dia. Es ta ben ser un podcast ki mi LP N ten txeu ténpu ta spera pa kel data li família. Nu tene un pesoa super, super, super influenti na komunidadi. Nu tene un algen ki dékadas atras e toma un disizon na se vida i e ka djobe pa tras. I e ten un stória bunitu ki é pa ben konta li, dja nhos sabe Black and White nu ta inspira, motiva i ilumina. Ka podia tinha data más midjór di ki primeru dia dumingu di anu pa kel podcast li ben ben kontise. Se irmon Armando dja stivi li, nu ten amigus en komun, Elvis di Barros, nha grandi brother, se grandi brother tanbe i N sa ta spera txeu pa kel data li. Si bu sa meste bende kaza ô kunpra kaza, kontakta Triple Seven Real Estate. Office ta fika na Stoughton, númeru tilifoni 339 502 0034. Triple Seven Real Estate, prezentadu pa Hamilton Rodrigues, 25 anu di speriensia dentu di merkadu di real estate. Desdi konsigi bu license, modi ku podi invisti, prusesu di ser aprovadu pa bu kunpra kaza, pos ó ku tene bu kaza pa djudau a mantém bu kaza, su sa ta meste un plumber, su sa ta meste un eletricista, Triple Seven Real Estate ta djudau na tudu kes ária la ki ten a ver ku real estate. Nton ka bu skese, númeru tilifoni é 339 502 0034. Txoma Triple Seven Real Estate pa djudau na bu prusesu di adikiri bu primeru kaza ô enton bu sigundu kaza. Invisti na merkadu di real estate. Mutu bo tardi, mutu bo tardi família, seja benvindu a Black and White Podcast. Undi ki stórias extraordinárius ta inkontra pa inspira i ilumina. I más un bês, I really mean it, inspira i ilumina. Nhos ta ben obi oji un stória super inspiradora. Nhos ta ben obi un stória di un algen ki ó ki nu ta fala na disiplina, ó ki nu ta fala na konsistênsia, ó ki nu ta fala na toma disizon i stick up to that plan pa tudu ténpu. E ben di Kau Verdi sen nada, N konxe txeu di se stória. Sima N fla, nu ten un amigu en komun, Elvis de Barros, N sabe txeu del, Zé, N sabe txeu di bo. E seja benvindu a Black on White Podcast, Zé Vieira. Mó ki sa xinti dia di oji? Sabi, ok. Ah, é na kel câmara la pa N djobe? Ya. Ok. Poi câmara, boka frenti câmara, Ah, frenti mic. Pa nhos ki sa ta odja, nhos share. Pamodi razon ki faze-m aseita konviti di LP é pamodi N sabe ma é un kriolu ki sa bai atras di algun kuza ki sa dentu se korason. Ora ki nu sa bai atras di kuza ki sa dentu nos korason, nu ten ki djuda gentis. Dja N fla na Snap, nu ten ki djuda kriolu ki sa ku vontadi di faze un poku mas. Pamodi Si nu djuda-l, nos fidju, nos netu, terseru jerason ta ben benefisia pamodi es ta konxe un otu tipu di kauverdianu ki sta kóre atras di sonhu, nau ba lavanta só trabadja pa paga bel. Bu ta trabadja pa paga bel, mas po bu korason na kuza ki ta lavanta-u pa bu faze mutu más. Anton, nhos share pamodi é pa nhos, é ka pa mi, é ka pa LP, é pa nhos ki traze-m Pa N responde, Ken ki é nhas amigus nhos ser, ken ki ka é nha amigu nhos ta bira oji, pamodi kel ki N sta ben pâpia ta sirbi nhos di algun manera. Exatamente, exatamente. Zé, li na Black and White Podcast sempri e N ten nha kaminhu ki N ta sigi ku tudu konvidadu, pamodi nos tudu nu ben di Kau Verdi. Yep. Sempri N gosta di sabe background di pesoas na Kabu Verdi antis di nu binha pa, di bu ben pa Merka. So, nu ta kre sabe di ki zona ki bo é di Kabu Verdi, ki trabadju ki bu izersi, bu infansia na Kau Verdi, rizuminu el. Ka meste ser en poucas palavras, take your time. Ah, mi é di Fogo, nasi na Fogo, 100 por cento di Fogo. Nha txiga frenti li. Poi mic perto pa sai bon qualidade voz. Ok, nhos comenta si sa sai dretu, si nhos ta obin dretu. Ah, nasi na Fogo. Yeah. N kria na Fogo ti 12 anu, na kel tempu ka tinha liceu. Tudu nos ki é di Fogo ou di otus ilhas era ou São Vicente ou Praia pa ben kontinua skola. Nton ku 12 anu N ba Praia ba studa, nhas pais tive ki ben tudu pamodi es ka kris dexa-nu na Txada Santu Antóniu. Ku tudu kes influensia di Praia pa nu kria sen es. Nton nha pai ku nha mãe disidi ben, tudu família ben, nton nha jornada dja ti 39 anu foi na Praia. Ku 20 anu N kumesa trabadja na TACV. Trabadja la pa 14 anu, mas dipôs N disidi ten ki ten mutu más di ki lavanta só pa ba djobe kel xeki, ok? N enkontra un kaminhu diferenti di só lavanta pa trabadja pa algen. Yeah. É di la ki N sai di, di TACV, pamodi N tinha ki sai pa N xinti ma kumadi ma N tene koraji. Exatamente. Bu sa ta fala na enkontra kaminhu. Uh, enkontra kaminhu é viaja, sai di Cabo Verde. Nau, é oportunidadi di N faze kuzas pa mi. Na inísiu é ka era pa sai di Cabo Verde. Mi staba ta prokura pa N bira propi nha propi xefi. Mi N ka kria trabadja pa algen más, pamodi dja N odja 14 anu, dja N odja tudu kuza ki es ta daba. Dja N odjaba izénplu di kes otu algen ki dja tinha más anus ki mi. Dipôs di 14 N fla, N ten ki enkontra nha kaminhu, N ten ki lavanta pa N kóre atrás pamodi pa nha sugundu jerason ben ser algun kuza diferenti, é mi ki ten ki kebra kel siklu li na nha família, di da vida interu pa trabadju, dipôs na fin es ka ten mutu. Ok? Nton é kel asi la ki kandu N sai di TACV N ba Moavi, N trabadja la dos anu, dipôs N fla gósi é altura gó di bu bai pa bu sonhu. Yeah, yeah, yeah. So, uh, altura di bai pa bu sonhu, kuzê ki bu sa ta fla? I nu sabe dretu ma Zé ta faze uh, uh, Herbalife, minês, el é un di kes na komunidadi, uh, kes top ones, i el ta ben share ku nos se stória di kela. Bu ka konxeba Herbalife la na Kabu Verdi, Zé? Ah, la ki N odja-l. La ki odja-l. Ok, mas uh, é ka la, é ka kel ki N ba djobe. Ok, pesoas ten ki intende. Ora ki bu disidi, pur izénplu, nu sta na inísiu di anu. Nu sta na inísiu di anu, txeu algen kre midjora di vida. Oh, 2025 sta ben ser midjor anu. 2025, oh Deus, nhu djuda-m. Mas bu ten ki pô mon, ki é pa Deus djuda-u. Maioria di algen dja bai igreja oji, dja bai dja ba pidi Deus pa 2025 ser midjor. Yeah. Mas bo bu ka sa poi mon. Nton mi kuandu N disidi ma kumadi ma N ka kria kel vida so di lavanta ba trabadju, lavanta ba trabadju ben kaza, dja N staba kazadu, pamodi ku 30 anu N kaza, mas ku 35 anu kel vida di kazadu di novu bu ka ta podi providensia kuza ki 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 bu tinha sonhu, Yeah. o ki bu odja mudjer, bo é omi, ok bu kre da midjor kualidadi di vida ku tudu kes kuzas. Yeah. Nton é di la ki N fla N ten ki djobi mas soluson. N kumesa ta djobi rivistas, kuze ki sta na moda. Kuze ki sa ta pega, kuze ki é trend gosi. Nton, através di revistas di Brazil, ki txoma Meus Pequenos Negócios, N kumesa ta odja ma tendênsia é ara stilu di vida ativu i saudável. É ara kosmétika, é ara tudu kes la. Nton, di tudu kes ki N odja ma é ara tendênsia, N fla, nutrison i ben-estar é kuza ki N ta xinti dentu nha korason ma N ta pode sirvi algen mutu más di ki xanpô, kremi, kes kuzas la. Yeah. Ok? Nton é di la ki N kumesa ta buska parseru. Ok? Da mesma forma, bu ta buska parseru, N kumesa ta djobe, ta manda email pa tudu ke ke link ki N atxa na kel revista. Yeah. Es ta fla ma es meste reprezentanti, N ta manda email, N ta manda email, N ta manda email. Ti kel dia, na prokura na Google, ok? Un pequeno almoço saudável. N txiga atxa logu di riba tudu Herbalife Nutrition. Ok. Kuandu N klika la di dentu, ki N odja stória di konpanhia, N odja kuza ki es ta fazeba na vida di pesoas, N fla, axu ki dja N atxa. Ya, studus ta prova ma Herbalife na kel ária di nutrison el é un di kes númeru un, right? Númeru un propi, distakadu di tudu kes otu. Ya, númeru un. Ma bu sta ta fala di faze piskiza, djobe revistas, e N ten ki ta grabata dretu pa N intende, pamodi mi mesmu sta kuriozu. Bu stória ti mi ta inspira. So, kel-li foi la na Kau Verdi? Tudu na Kau Verdi. Tudu na Kau Verdi. 35 anu. Pamodi, sugundu kel ki N obi, bo bu me merka dja ku menti disididu ma bu kre sigi kaminhu di Herbalife. Nunka odja pa tras. Kre ser empreendedor, Yeah. ok? Pamodi asin, bu ten ki, pamodi muitas ves ó ku pega nun kuza, pur izemplu, bu sta li ta fazi bu podcast. Yeah. Abo é empreendedor. Yeah. Difikuldadis ta ben ta kuza, ma si Txeu. bu ka tene kel menti di empreendedor, bu ta dizisti, bu fika ta pega kada dia nun kuza, ó então bu ba djobi mas ma paycheck outra vez. Yeah. Pamodi bu ka aguenta preson, pamodi bu ka troka bu kabesa. Primeru kuza ki antis di N ben, N kumesa prusesu di trabadja na nha kabesa pa N ka xinti kel, N sa entra nes kaminhada li, N tinha ki sabe kuze ki es vida li. Vida di funsionáriu dja N sabia, 17 anu, 14 na TACV, más otus na Moavi, dja N sabia era kuze, lavanta, bai, faze kel ku ten ki faze, dipôs spera pa aumentu di saláriu si dadu, ô bónus si dadu. Anton, kuandu N ben pa vida di enprendedor, N kumesa ta baskudja na livrus, pamodi nu ka ta xinadu el na skola. N faze kursu, N tevi tudu nomis di Kabu Verdi komu nha prusor, desdi Prizidenti di Repúblika gosi, desdi Primeru Ministru gosi, desdi ex-Primeru Ministru, ex-Prizidenti di Repúblika, tudu era nha prusor. Mas ninhun des ka da-m kel vizon enprendedor. Anton, kuandu N lé Pai Riku, Pai Pobri, Rich Dad Poor Dad, é la ki nha kabesa troka. E fla bu ten ki tene vontadi di sai di ladu skerdu di kuadranti, undi ki sta enpregadu i autónomu, ki é tipu kabelerera, barberu, ken ki advogadu, ken ki ten el ta troka se óra pa un poku más. Nton, fla pa kel otu ladu di kuadranti bu ten. empreendedor i investidor. N fla, nton é la ki N kre bai. Agora, kuzê go ki bu ten ki faze pa bu ser el? Yeah. Bu ten ki trabadja na bu kabesa pa bu bira muitu forti. Pamodi é un kaminhada ki ó ki bu entra ka ten volta atrás más. Yeah, ka ten volta atrás, não. Alguns pessoas ta volta atrás. Mas Zé, se un pessoa jovem la Cabo Verde djobe un alguém li na Merka txiga por pouco tempo e nu kre sabe mesmo kel struggle. Tinha, ten sakrifísiu, ten kuzas ku tinha ki ta dexá di fazeba. Bu ka era kel mesmo Zé. Bu txiga li, bu transforma en otu Zé ku kel disiplina kantu ku toma kel disizon. Mi N ka sa djobe tras. I konta-nu sakrifísius ku faze, kaminhu, foku ku toma, kuzas ku dexa di faze pamodi bu kria kel-li. Pamodi, klaru, un algen óki txiga na un pontu, mi N konxe vida modi ki é, N konxe sakrifísiu modi ki é, N sabe ma é ka fásil. So, fla-nu kes struggle di inísiu li na Mérka, modi ki foi? A primeru é txiga sen dukumentu. Pa bo ki sta li sen dukumentu, é primeru kuza ki pesoas ta pô-u na bu kabésa, ok? Ô bu ka tene dukumentu, bai limitadu. Mas é ki é verdadi. Ok, é ke é verdade. Anton, primeru kuza foi txiga sen dukumentu, mas dja N sabia ma N sa binha sen dukumentu, ok? Nton, uh, N ka tinha medu nenhun, pamodi desdi 20 anu ki N kumesa trabadja na TACV, Merka era, sima ta fladu, nha kaminhu di pé, ok? N ta binha pa 3 dia, fin di semana dja N volta, nton nhas irmon staba li, nhas primu nasi li, anton Merka dja N dja N binha monti vez. Nha pasaporti era 5 anu di vistu, mas 5 anu di vistu, ta ta bai. Mas kuandu N disidi ben, dja N sabia mo ki era Merka. Ok? Pa ken ki nunka ben Merka, bu ten ki prendi primeru e kuze ki é Merka. Bu ten ki obi stória di pesoas, ok, diferenti, ok? Ka bu obi stória ki ka ta relasiona ku kel ki bu kre, ki é pa bu dizanima. Mi kuandu N ben, dja N sabia kuze ki N kria. N sai, N bai pa Europa, N bai pa Brazil, N odja es oportunidadi mo ki ta funsiona. N obi stória di un munti algen ku susésu. É kel-li ki é konsedju ki N ta da. Óra ki bu disidi aventura na un kuza ki bu krê na korason, bu ten ki obi stória sô di algen di susésu, ki ka dizisti na kaminhada. Nton, é kes la ki N poi odju na el. N bai Purtugal, N obi stória, N bai Brazil, N obi stória, dipôs N disidi, é kel-li ki é nha kaminhu, é kel-li sin li ki faze-m ben. Bu sta ben aplika tudu kes ki es mésmu es aplika i pa bu txiga yeah. na na undi ki eu txiga. Quando, quando N txiga, ok, primeiro obstáculo era kau di fika. Yeah. Ok, uh, primeiro obstáculo era kau di fika. Mas mi já estava decidido, ok? Primeiro coisa que bu tem que fazer pa bo que só bin li sin li. Decide. 2025 já bem, decide. Mas eu decidi, Deus ta fazer se parte. Dja bu fla, oh, 2025 ta ser midjor, mas inda bu ka disidi. Inda bu tene medu disidi. Bu ten ki disidi pa da kel pasu, si kre bu ka odja prósimu degrau undi ki sta, akredita ma prósimu degrau ta parse. N txiga Merka, N konku nha irmon na porta. N fla-l, dja N ben, N ka tene kau di fika, N meste fika li pelu menus pa 6 mes, pa N figure it out. Ok? E fla, ok. Bo é nha irmon más pikinoti, nha mãe dja txoma-m di Kau Verdi preokupadu, ma dja larga tudu kuza, dja larga trabadju di sentu i tal kontu na Kau Verdi, ku, ku karru, ku konbustível, ku telefoni, ku saláriu asima da média, dja larga tudu kuza, dja bai Merka, pa nada. Pamodi N ka tinha nada, ok? Yeah. N ka konxeba pesoas, e era nha irmon i nha midjor amigu. N ka konxeba munti algen ki N konxe oji. Kes pesoas ki sta na live video la, nhos pode kumenta, nhos fla si bu konxeba mi antis. Es ka konxeba mi. Nton, kandu N txiga, e fla, ok, fika. É la ki nha jornada kumesa. Primeru era kau di fika, sima txeu kauverdianu. Yeah, yeah, yeah. Dipôs, kau di fika. Dipôs di kau di fika, N fika Sa, la pa... tipo, bu trabadja algun trabadju Ninhun. i Nada. Nunka. Nunka nada bu faze. Dos anu antis di N ben, dja N sabia. Kel-li sin li ki pesoas ten ki ntende. Si bo bu sta na Kau Verdi, undi ki for, o na Europa, undi ki for, bu sta pensa ben Merka, ok? Bu ten ki fla, Nes dos anu li sin li, N ka sta gasta dinheru na ninhun disparati, ok? Mi N viaja txeu, Kuandu N trabadja na TACV, nton era senpri viaja Europa, fin di semana ba faze konpra. Ok, dja sai novu tendênsia di ropa ku sapatu, ku relóji, sai bai Europa ba kunpra ben. Dja N kustuma ba Lisboa di sedu men di tardi so ba kunpra un tilivizon. Ok. Sa intende? Nton, dos anu antis di N ben, dja N sabia. Nton, pur isu, N muda di TACV pa pa Moavi. N fla, kel dinheru ki N sa ganha na Moavi, dja N divorsiaba, volta pa kaza mamá ku papá, Kuza suavi, Yeah. ok? N fla tudu kel ki N sa rasebe na, na, na Moavi li, N sa guarda-l. Pamodi kuzê, N sa bai Merka, mas N ka kre bai ku stress di N ka tene dinheru, pur izénplu, di kunpra nha skova denti, nha pasta denti, nha produtu, nha gym, pamodi nha telefoni, N ka kre dipende di ningen, N ka kre pidi ningen un dóla, ok? Nton, kandu N ben dja N tinha dos anu di saving di Moavi ki N ben ku el pa Merka. Anton, kandu N ben, Foi mudansa kel sakrifisiu ki bu fla. Kel-li ki txeu pesoas ka sabe faze. Sakrifisiu, pur izénplu, di ten fésta. Ben nu bai. Nau, nunka. Ka ten festa, ka ten ninhun kuza, ka ten sapatu novu, N ben kes ropa ki N binha ku el di Kau Verdi, N ten dos anu, tres anu ka kunpra ninhun ropa. N fla, é kel-li ki ta ser. N tinha un sapatilha di gym, Coach El Duro sabe, duranti dos anu un sapatilha na gym. Pamodi kuzê? N fla, tudu dinheru ki N ben ku el é pa N kanaliza-l pa nha aprendizadu, pa formason, pa livrus, pa N foka na kuza ki N ben faze, pa N ka ten ki sta li distraídu, ô N ten ki ba djobe extra dinheru na un part-time, N ten ki ben djobe si N ta faze algun kuza li sin li, un txapu li, pamodi N ka tinha dukumentu, N ten ki bai pa ajénsia, ô N ten ki djobe algun amizadi ki ta na algun kuza, pamodi N ten konhisimentu na ária di aviason, N pode trabadja na ajénsia di viajen, ninhun. Nha sakrifisiu foi amizadis ki N ka ben pa N kria, pa N fika li na bai li, bai la, bai li, bai la. Oh, ok, dja N intende. Mas é, mi ki N ten un kuriosidadi di sabe di bo li. Abo, bu, nhos, bu sénpri bu foi un gaju disiplinadu, bu trabadja txeu anu na ko, sénpri disiplina sta na bo. Nunka bu foi un algen di, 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 di bai fésta txeu ku amigus, bu foi kel tipu di algen la? Mi N kria na igreja, N nase i kria na igreja. N nase i N kria na igreja Nazareno desdi di ki N nase. Nha pai ku nha mãe, tudu nós nu kria la, mas ó ku kria dentro Txada Santo António, ka ta importa si bu kria dentro igreja. Yeah, ok? E ka ta importa. Bu kria dentro Txada Santo António, bairro mais grande di Cabo Verde, tudu kuza tem lá. Pa kada skina tem um bar. Tudu rua di Txada Santo António, começando na Brasil, ki da pa Quelém, bu tem um bar tudu rua. Bar exatamente di ki zona, Txada? Mi era dentro di lá na junto a Bolha. Ok, la na kampu di, di, di Abolha, la ki N kria, djuntu skola téknika. Yeah, yeah, La ki era yeah. tudu kuza ta kontiseba, na ténpu, tudu kuza. Nton, mas mi N kria ku kel kabésa di mi N ka sa influensia pamodi N fika ta odja izénplu di otus algen más grandi ki mi. Álkuol é ka é pa mi, ok, sigaru é ka é pa mi, mésmu tudu nhas amigus ta bebe, tudu nhas amigus, munti di es ta fuma, N fla kel-li ka é pa mi, pamodi N ka odja na nha pai. Nton, toma izénplu di nha pai, nha irmon más grandi Armando tanbê nau, kel otu nha irmon tanbê nau. N fla, ok, nton kel-li é kaminhu ki N sta bai. Mas e N ka tinha kel disiplina na kel otu ladu. Nunka N foi atleta. Ami é kel rapazinhu ki kria na praia ka djuga bóla na Marconi. Pamodi kuzê? N ka podia ba straga nha sapatilha. Pamodi N ka tinha un só. Você entende? Yeah, yeah. Ok? Ka tinha bota. Eu usa ou pé na txon ou ka djuga. N disidi na ka djuga. Yeah. Basket, quando bem na moda Chicago ku tudo aquela, N ka podia ba estragar nha sapatilha. Ba seminário, ba djuga basket. N ka, N ka ta fazeba num desporto. Ok. Nenhum. Tinda grandi ka tinha nenhum desporto. Nenhum. Ok, ok. Então kel decisão, e foi tudo novo. Bira kel algen ki N bira hoje em dia, txiga Merka, 39 ano, começa nha cabeça na gym pa hoje nunca mais N para. É que era assim, pa fla, é bem de Cabo Verde, já ta treinaba e gosta de fitness desde rapazinho, não, não. Não. Na minha casa que tem fitness. Kantu ku ben di Cabo Verde, próprio era fraquinho, right? Fraquinho, ta right? pesava 140 e pouco pound. Exatamente, exatamente. Dja bu dja nhos cresce ti ki hoje tem um gym kel kel lá na Brockton. Yeah. Ki LP costuma bai lá, dja sabe. Yeah. Da nha casa ta ficar pa trás. E ki sa ta troka vida di várias pessoas dentro di comunidade, não só mulher, homens, tudo alguém, essa lá na Brockton lá, se quiser querer falar adresse, nunca sei se querer falar. 33 Dover Street, ok? É lá que no começa, quando no decidi abre um fit club, mas caminhada é que aquela. Tem um outro desafio também. Yeah. Tinha pessoas que conhecem história. Ok, não falando de tudo Ok, aquela. 2015, 2014 N txiga Merka, ok? 2014 N txiga Merka, nton N sabi es business li, objetivu é bu sirvi pesoas. Kuantu más algen bu sirvi, company ta pagau pa bu sirvi algen. Es é kuza ki txeu algen ka sabi, ok? É sima kualker kuza, bo oji li bu sta sirvi pesoas ku es informason li, só ki bu sta da-s el di grasa, ok? Nton, konpanhia ta pagau pa bu sirvi pesoas. Kuantu más algen bu sirvi, más bu ta ganha. Nton, dja N tinha númerus na kabesa. Ami un rapaz di númeru, N gosta di matimátika, tudu kes kuza la. Kuandu N ben Merka dja N tinha nhas númeru. N fla se pa N ba djobe trabadju na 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 ajénsia pa ba paga-m na altura 12 dóla ô ménus, ok? Pa kada algen ki N djuga djuda, kampani sta paga-m 50 dóla. Nton pamodi ki N ka ta prende Poi nha kabesa na merkadu pa N djuda ken ki meste pamo N sabe numrus, kumunidadi é so bu anda bu djobe, ami dja N dura ta binha. N sabia ma es mesteba ajuda na kel aria di nutrison i fitness. Anton N fla ok, si company ta paga-m pa kada algen ki N sa ta djuda li en media 50 dola, anton pamodi ki N sa isforsa na un kuza ki é mutu menus? Anton kuandu N odja N fla mo ki N ta sirvi go? Sen dukumentu N ka pode abri nun kau. N fla ok, rua. N odja na YouTube pesoas di Califórnia dja sa ta fazeba el na rua pa es djunta pesoas na bera mar. N fla, ok, li ten invernu, mas primavera ta ben. Anton ten un janela di primavera pa verão ki é pa nu faze atividadi na parki. Anton foi sin ki kumesa. Na Brockton High, nu kumesa la na 2015, primeru dia ki faze un bokadin di kenti na mes di marsu, dja nu sta na rua, mo furmiga. Nu kumesa ta faze izersissiu un vez pa semana, kumesa ta konvida na social media pesoas kumesa ta ben, kumesa ta gosta, es kumesa ta pega kel stilu di vida diferenti. Dipôs es kóre ku nos la. Yeah, di Brockton Ok? High. Polícia E ben. nisso kantus algen más ou menos nhos tinha? Ah, dja nu tinha más di 20 algen la. Oh. Nu ten más di 20 algen na Brockton High, tudu dia dumingu ta bai, dipôs nu bira-l dôs vês kinta-fera. Anton polícia odja kes grupu di mudjeris tudu ta trena na, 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 na Rock Marciano Stadium. Yeah. Kandu es odja, ben na nos e fla, no, mutu txeu algen ta trena djuntu ku kunpanheru, nhos ka pode faze kel-li. Oh my. Ok? E era 2015, 2000 e- 2016. Nu faze duranti 2015, kandu ben 2016 é la ki es, ki es tra-nu. Nha, é kel-li ki é struggle. Ok, ok. N odja nha kabesa asin, N fla, mas na altura dja N tinha dizenvolvimentu pesoal. Es é otu kuza ki N ta fla tudu nhos ki sta obi li. Si bu faze dizenvolvimentu pesoal, ki é dizenvolve bu própi kabesa, óra ki difikuldadi ben, abo dja bu sta preparadu. Siginifika alisersi di bu vida é dizenvolvimentu pesoal. É ke dinheru, é ke karru, é ke ninhun di kes kuza la. É dizenvolvimentu pesoal, pamodi bu pode bai la na inísiu pa torna kumesa, ma bu tene fundason, bu pode labanta kaza riba di kel fundason ki bu tene. Nton, pelu faktu di dja N tinha dizenvolvimentu pesoal, N respira, ok, N fla, ok, es é dizafiu ki dja ben, Deus sa ta mostra-nu ma é ke rua ki nu pertense. Ok, algun kuza midjor sa ta ben pa frenti. Só ki N ka sabe kuzé inda, mas N ta enkontral pamodi N sa kontinua ta ba pa frenti. Na bu konxe, bon ku ta Anton, jura si. nu kumesa ta djobe lugar. Ok, lugar fitxadu. Ok, lugar fitxadu. Ó ki ben renda só la, ka ta konsigi. Ó, kel-li nu ka ta konsigi paga, kel-li nu ka ta konsigi paga, kel-li nu ka ta konsigi paga. Dipôs nu dadu igreja di grasa na basement, nu kumesa más un vês. Es kóre ku nos di la pamodi landlord fla igreja ma es ka pode da-nu lugar pamodi é ka é permitidu terseriza kuza. Tive ki torna sai. Dipôs nu ben torna enkontra un kau undi ki ka tinha heat, en plenu invernu, mudjeradas ta txiga tudu ku. Nu tive ki torna sai di la. 2017, kel lugar ki nu baba antis, ki nu ka tinha komu paga, nha irmon Armando dja tinha un office la, mo kel li sin li. E fla, kel sinhor fla ma e pode renda-nu un kau, ronba paredi pa nu bira-l un un fit club. N fla-l, ok, nu sa ta bai. Mas N kaba 2016 na fin, N fika mi so. Era mi ku mas dos algen. Ok, bo Ok. so, algen di da trenu Tudu dizisti. disisti, ok. Pamodi sima nu sai di rua, dja tudu algen bai. Difikuldadis, Nu- ya. Mas é kel asina ki N sta fla, dizenvolvimentu pesoal. Ó ki bu tene fé ma bu ma kel ki bu ben pô faze, ma bu ten ki faze. I óra ki dizafiu ben, é la ki bu mentalidadi di enprendedor ten ki ben. Ok, é sin ki é vida di enprendedor. Ó ki bu ben li ki bu pensa ma kuza dja sta, bu ta torna ben para li baxu, ki é pa bu finka más un alisersi, pamodi inda sta fraku. Nton, 2016, dizenbru, kandu nha irmon fla-m, N staba mi ku más dos algen ta trena. Ok, el fla, Nu sta ben abri es kau. N fla-l, ok. N kumesa dja na na nha telefoni ta konvida tudu algen. Nu sta ben abri un kau, nu ka tinha el inda. Sta ben abri un kau, si N konvida-u bu ta ben trena ku mi, si N konvida-u bu ta ben trena ku mi, mas la dja N sta ta promoveba nha kabesa na Facebook ta trena na gym. N ka ta fazeba live video na kel bes, N ka tinha mural. N ka ta konsigi papiaba Kel é na un parti ki nu pode entra nel tanbe. Anton, 2017 sin, kandu nu entra pa oji dja nu ka para. So, kel lugar li é kel na Dover Street, right? Nu kumesa Dover Street na kel ladu, na kel building branku ki ten kes bandera. Yeah. Na menus di un anu kel kau dja sta pikinoti. Yeah, pamodi mi Dja na, nu- mi na yeah. frenti del ki Yeah. junction. Anton, logu ki nu tinha klasi di 9 óra, nu tinha klasi di 6 óra tardi, nu tinha klasi 7 óra, mas era algen ki ta ben ki nu ka tinha komu poi dentu kel kau. Yeah. Nu kumesa ta djobe lugaris otra vez. Ka ta atxa nun kau. Yeah. Dipôs kel mesmu donu fla-nu, sta kel building abandonadu la sin la, si N kunpra-l nhos ta, nhos ta bai la? Fla-l, klaru. Nu pensa brinkadera. Di repenti el ben fla-nu, dja N kunpra-l. Yeah, yeah. Nhos fla-m mo ki nhos kre-l, N ta dizenha-l pa nhos, Zé, nhos ta fika la. Koinsidênsia, dja N kustuma manda un spasu tanbe, ki N fla bo sa ta arendadu la na Bridgewater. N ba odja, propi. Yeah, yeah. N ba Yeah. odja, nu baba la. Exatamente. So, Zé, nu entra dentu otu parti. So, pesoas munti ta kre sigi kaminhus, right? Ma es ten Vergonha di poi ses kabesa ao te, you know, i ki ta limita munti kuza. Ami mun, ami N ta odja, bon, ami N ta poi nha kabesa na social media big time, di tudu manera, N ta, N ta sta la tudu ora, annoying propi. I, ma ami N ta atxa ma ku vida é kurtu, you know, e kuzas, e tudu. Muntis kuzas izisti so dentu nos kabesa i é klaru ki pesoas ta ta inveja-nu, N ta kridita ma bo Zé ma un algen ki ten txeu algen ki ta inveja-u ku bu mural ku ten ku bu i txeu pesoas ta odja-u, bu ta fala-s na bu live video, N ta odja, N ta odja-u ta fala di kes kuza la, N ta sigi txeu bu live video. So kuze ku ta fla pesoas ma é pa es livra di kel pa es poi ses kabesa au te, pa es poi ses business au te, pa es dexa pesoas sabe ma es Pa ser, ser successful. Pamodi N ta kridita ma life video ben djurou mutu mas Ah, ku, di ku, no. ku txeu pesoas. Ah, quando, quando Falando di bo, bo si bo era sempri un algen abertu pa life video ou si bu tive ki improve kel ladu la di bo e da pesoas konsedju e whatever. Odja, mi nunka N foi abertu, mi sempri foi tímidu. Só pa ten un ideia, N kria dentu di igreja, nunka N sakedu na púlpitu pa N panha mikro asin pa N papia. Ok, es ta da resta, minha resta era pikinotinhu sin. Ok, nunka N tevi resta, mesmu dikorandu dretu, mas ok, es da resta, kel-li mutu grandi. Ka ta da pa sakedu na igreja pa N da un resta di dos linha. Yeah. Nunka N papia na públiku. Ok, sempri N ta fla pesoas, mi N dura ku ranja pikena, dentu Txada Santu Antóniu. Yeah. Imajina, dentu Txada Santu Antóniu ku tudu mininas ki ten la, mi, mi Terceru anu, kuartu anu, kintu anu, dentu Txada Santu Antóni, N ka ranja pikena. Kel é so pa uma vergonha. Ok, so vergonha. Medu di papia ku mudjer. Sempri N ta staba djuntu ku nhas rapaz. Ta brinka djuntu ku es, ta bai kuza, mas oki ben mudjer, sempri akanhadu. Kuandu N ben Merka, na kes primerus anu, era difisil. N kumesa djuntu ku rapaz, dipôs mudjeris ben, sima N ta fla, pur konsekuensia di kuza ki N fika ta faze. Es kumesa ta odja, e pode djuda-m trena, es ba ta aprosima, é la ki N kumesa prende relasiona ku mudjeris i kria amizadis ku mudjer. Ke tudu di novu. 2018 ben pamodi N fla, odja, bu ten ki sai di zona di konfortu. Dja N sima fla, bu ten ki lé livru, Bu ten ki sta senpri na iventus pa bu obi kuza ki algen ki dja txiga la sa ta faze pa bu pa bu fla N ten ki faze tanbe. Anton komu kel asin la dja era un kuza ki tudu algen ki dja sa ta tinha susesu nes business li poi ses kabesa fora ku live video ku tudu ka izistiba podcast na kel altura mas N fla bu ten ki bu ten ki sai na live video. 2018 outubru el duru propi senpri ta lenbra-m dia 20 di outubru di 2018 el debe ta fla li sin li N kumesa nha primeru live video. Mas segredu é konsistênsia. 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 Kuandu N disidi kumesa, N fla bu sa kumesa bu ka sa para. E manera di bu bira más konfortável é bu faze más di ki un pur dia. Bu sa ben djobe tema pa bu papia ki é só pa bu pratika. É kel-li ki pesoas debe intende. Óra ku ta faze un kuza é ka pamodi bu sta faze dretu. N fla el pia bukadinhu li sin li. Bo bu tene bu podcast li sin li, dja bu sta ta faze muitu ben. É konsistênsia ki ta bira-l un kuza jigantesku pa nos komunidadi, pa mundu tanbe. Pamodi kuzê? É só kistãu di ka para. É só kistãu di ka para. É só kistãu di ka para. Tema senpri N ten. Ok? Nutrisãu, fitness, stilu di vida, person development, é tudu kuza ki nos komunidadi presiza sabe. Yeah. I mi dja N tene-l na nha propi vida, dja N odja u kuantu é sirvi-m nes kaminhada li. Yeah. N fla, nton N ten ki tra-l dentu di mi pa N pô-l pa fora pa ken ki meste ba bebe. É la ki N kumesa papia, é la ki N kumesa ta trai más algen, é la ki kuzas ba ta kumesa. Yeah, Zé, N ta kre fla pesoas tanbe ki sa ta odja, izénplu, N kumesa fai podcast, N ta Yeah. pripara nhas lista pergunta, N ta ben faze. Ta baba dretu, right? Ma oji en dia N ka ta faze pergunta, N ta atxa ma dja N tene el on lock, e ta, e ta flui di, di tal forma, bu sta intende? Ki nen ka meste tene pergunta. Ah, I, só, só pa kel kuza ki bu fla di, di inveja, kuza Aham. asin la. Ah, é kel-li ki nu ten ki troka, é nos ki ten ki troka-l. ok, Ok? Pamodi Bai di pila. si bu tene, si bu tene kel, kel kabesa di skasez, ki é kel ki nu kria nel, nos tudu kriolu ben di skasez. Maioria. Ok? Nu ben di tenpu purtugês, nos pais ben del, nos avó ben del, nos nu kria ku el. Nos pais download na nos skasez. Pur isu nu kria, kuidadu, kuidadu, kel e ka ta kai di dinheru ka ta kai di árvori, Yeah. kel sin li, kel kel otu, bu pensa, kada vez ki bu uza senpri era limitason. Nton ora ki bu ben, ki bu labanta pa bu faze un kuza, ki pesoas odja ma kumodi ma bu sa ta kria, é tipu ki e ta atxa ma sa toma-l di sel. Yeah. Pamodi kuzê? Oh, ala, ala el ta bai, ala el ta bai, mi gó kuzê ki N ta fika ku el? N ka tene. Pamodi nu ta fika ku kel mentalidadi di Kau Verdi, undi ki si, si bu txiga na padaria, ki bu kunpra pon, muitas ves ten ken ki ben di tras ka ten pon. Dja kontise ku mi kantu ves. Bu ten ki fika na fila na padaria pa bu fika la ti ki bu atxa pon. Pamodi si bu ka txiga primeru, o ki ta ben, pon dja kaba. Anton é kel skasez di ken ki ben di dianti sa ta toma-m tudu kuza. Anton é kel-li ki pesoas debe troka kabesa. Nu sta na Mérka, nu sta na un mundu di social media. Ale nu ta alkansa un monti algen oji ku es un. video li sin li. Yeah. Anton nos tudu tene nos fatia. Mas bu ten ki disidi ba pa toma-l. Exatamente, inda mi tinha o na nha, nha experiência própria ali, então mi inda foi business de caminhão, mas rapaz que ta sta na caminhão ka ta kre pa N explica alguém coisas de caminhão que N sabe. Pamodi ma ka ten merkadu pa nos tudu, ma N ta straga business, ma ta, es é incrível ki nos nu sta num kou ki kriolu é mas poku ki ta fai kel business la. Yep. E se otu rasa ta fai trabadju ki LP ta faze? Yep. Se spanhol ta da ta fla inx algen mo ki ta inxinou mo ki ta fai business di kamion tin tin yeah. tin se merkanu ta inxinou why ke so nos ki nu ka podi ten un voz pa motiva. Ei, só só pa pega na kel kuza li sin li, kuandu N disidi uns un anu atras, N disidi ma sen fazi live video, pur izemplu, o ki nbalaja N ta fazi live video, N ta mostra pesoas kuzas ki N ta kunpra, mo ki es devi kunpra, kuze ki es ta kunpra, pamo ki es devi kunpra. Uh, txiga tempu undi ki o ki mi nbalaja N ka ta atxa kes kuza. Ok. Pamodi kuzê? Pesoas fika ta odja live video, ta bai na loja, fika ta kunpra, ó ki N ta txiga dja N ka ta atxa. Minis propi ta brinka ta fla, Coach, dja bu bai dja bu ba fla, gosi dja nu ta bai nu ka ta atxa. N fla, é sin ki ten ki ser, ó es ta traze más txeu, ó mi N ta atxa otu kuza di faze, pamodi mi N sabe mo ki N ta troka, es es ka sabe. Nton é kel mentalidadi ki N fla-u di skasez. Si nu poi un menti abundanti, nu kumesa ta ta hang out na otus anbienti, nu kumesa ta ba lugaris diferenti, nu odja ma kumodi ma é ka é só Brockton, é ka é só sidadis pikinoti ki ten, nu bai pa lugaris undi ki nos menti ta abri, nu bai sentru di Boston, nu odja ma ten abundansia la, kantu restauranti ku bar ki ten dentu Boston, downtown. Anton, ladu ku ladu. Anton, pamodi ki nos go nu ta atxa si el pisa da kuza di kamion, dja nu ka ten biznis ku tudu strada ki ten na Merka pa kamion. Si mi N da dika di nutrison, oh dja pesoas sa ba fla, nau, mi N kre pesoas pa xinti ben. Pamodi kuantu mas mal es xinti, mas es xinti raiva di mi ki sa xinti dretu. Nton, é pur isu N xinti obrigadu na kumesa ta papia di tudu kuza ki ta faze algen xinti dretu. Pa N da dikas ki si bu aplika, e ten ki funsiona pamodi é prinsipiu. Anton N kumesa ta papia abertu tudu dikas, di talinhu propi, ok, ki N ta da pa nhas klienti, N fika ta da-l na públiku, pa kuzê? Pa dexa pesoas vive un vida más midjór, pa sai kel inerjia mau di, oh, el é sta dretu, odja se korpu, odja kel li sin li. Asin tudu algen pode sta xinti ben automaticamente kel menti di oh ka ta resta nada pa mi ta kaba pa, yeah, pa sair yeah, di não cabeça. só bo como bu irmão Armando me te da bons dicas. Yeah. De vez em quando te xinti, N de mandar mensagem hoje ali também. E Zé, uh, tem pessoas que já entram naquele ramo que bota sta nele, mas es que dá continuidade, right? E Si un algen krê entra na kel ramu li ainda oji i el krê leba-l kómu un karera, ten alguns pasus ki bu ta flaba el pa el toma esensial, alguns pa el da-l un konsedju i. Nha konsedju pa bo é siginti, bu ten ki sabe kuzê ki bu krê. Nu sta na inísiu di anu. Pur izénplu, mi semana pasada nu stevi na un workshop di vision board ku timi, pamodi é un kuza ki nu ka nxinadu el na skóla, nen na nun skóla ka ta nxinadu. Ok? Vision board é undi ki nu traze pa nu ben xinta pa nu fla kuzé ki bu kre, poi na la pa bu odja. Pamodi puder di vizualizason. Di serteza si bu puxa bu kabesa LP gosi li, es studiu li sin li bu tinha vizualizadu el. Yeah, klaru, klaru. Ok? Yeah, É pur isu oji dja bira rialidadi mesmu kuandu bu kumesa so ku bu telefoni ou un mikrinhu asin, oji en dia é sa otu level. I dja bu sa ta vizualiza un prósimu studiu. Klaru, más Inkrivel. pa frenti, Bu yeah. sa odja? É kel puder di vizualizason pamodi é lei. Tudu ke ke prinsípiu ta aplika, e ka ta inporta se é pa bo, pa mi, pa branku, pa pretu, e ta aplika pa tudu algen, pamodi é prinsípiu. Si N larga es kopu li, é pa txon ke ta bai, ka ta pa riba, pamodi é prinsípiu di gravidadi. Anton é mesmu kuza. Kuza ki N ta fla algen é sabe kuza ki bu kre. Sabe kuza ki bu kre na prósimus 3 anu, na prósimus 5 anu, na prósimus 10 anu. Mi kuandu N txiga Merka, N fla, nha vision board na paredi, N fla, N sa txiga oji, N ka konxe ningen, N ka sa faze nen 500 dóla pa mês ku es biznis. Mas dja N sabe ma kumodi, mo ki planu ta funsiona, mo ki númerus ta funsiona. Númerus ka ta konta mintira. Ami N ka meste obi kuza ki algen sa fla, ami N meste odja númeru. Si N djunta kuantidadi di algen a volta di es prupózitu li sin li, númerus ta bati. Anto é kela ki éra nha foku. Xa N bai atras di númeru, nunka dizanima pamodi é númeru. Anto é sin ki N kumesa trabadja. Kuandu éra un anu, dja N sa ta fazeba 1000 dóla di xeki, más nha venda na retalhu. Ok. Ok? Ta da más o ménus 1500. N ta reinvisti na business, N ta reinvisti na formason, na livrus, na YouTube, pa N obi livrus más rápidu. N ka tinha inglês. Inglês, já, N ka não. tinha inglês. Anto manera di N prende rápidu inglês éra Poi skutador dia interu ku audiobook na ovidu, só pa palavra ba ta fika-m paresidu. Ki ó ki N txiga na formason, Branku ta papia rápidu pa N pode pega. Nton N kumesa ta obi, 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 obi pa ripitison. Nha irmon Armando é linguista, ta papia inglês dja nho sabe. Yeah, yeah, yeah. Nunka N xinta ku el pa el fla, xina inglês, pamodi N ka tinha ténpu pa N perde. Ntende? Bu ka ten ténpu pa perde. As emergency. Bu, yeah, dja N tinha 40 anu. Má bu ta txiga Mérka ku 39 anu pa bu ben fika li sin li na ta ta ta. Bu ten ki bai rápidu, bu ten ki merge bu kabésa na un aprendizadu di kuza ki ta funsiona. Anton kuandu N pega kel asin la, é kel asin la ki da-m kel, kel, kel power dentu di mi ki N fla, ok, N ten ki sabe kuze ki N kre. N kre ser primeru kriolu president team na Herbalife, ok, pamodi es anu el ta faze 45 anu di vida, Ok. ok, na más di 95 país. Anton N fla, si ninhun kriolu ka tra pruvetu di es oportunidadi li, é nha obrigason mostra-s ma ten otu kaminhu ki ke lavanta pa paycheck. Yeah. Pamodi nu ten tantu valor dentru di nos, mas trabadju ka será-nu el, pamodi nos é imigranti. Dja bu ben, dja bu podu supervisor, dja bu konforma, pamodi bu sta supervisor. Dja bu bira manager, dja bu konforma. Mas li é ilimitadu putensial ku pode ten. É kel-li ki N odja, é kel-li ki N fla pesoa, undi ki bu ta atxa putensial ilimitadu di krisimentu? Trabadjandu pa algen. Nunka. N ta pergunta algen gosi li, abo ki sta obin li sin li, si N perguntau sin, é sin ki N pergunta nha kabesa kandu N sai di TACV. Si bu kontinua na TACV, na prósimu 5, 10 anu, undi ki bu ta txiga? Dja N tinha 14. N pergunta nha kabesa, si bu sta ben 35, si bu da bu kabesa más 5, 10 anu na TACV, undi ki bu ta txiga? Bu pode txiga na lugar di bu xefi. Ok, N fla, N pode txiga diretor, mas pa N txiga diretor, N ten ki entra na pulítika. Ok, pamodi TACV di governu, ok, tudu ken ki é diretor é nomiadu pa pulítiku, ok, N fla, é pa la N ka kre bai, N ka kre vende nha kabesa, ok, nton N fla, memu ki N txiga diretor, kual ki é vensimentu di diretor, N djobe stilu di vida di tudu diretor, N fla kel-la N ka kre pa mi, ok, N txiga 40 N ka kre kel stilu di vida, N ka kre bariga, Ok, N ka kre kabelu branku, N ka kre kel, kel, kel kansera na fin di dia, kel reklamason ki N ta obiba es, pamodi N ta viaja ku es, N ta staba na ses volta na riunion. N fla, nton é ka kel-li ki N kre. Dipôs N pergunta, si N pega es oportunidadi li, undi ki N pode txiga na prósimus 10 anu? N da nha kabésa 10 anu. Pamodi é kel-li ki é vizon di Oji en dia dja sta na el pa kuzê? 12, 13? Dja sta 10 na Mérka. Ok, Dja N faze 10 anu. Janeru, ok, sta ben 11 gósi. N fla, si N da nha kabésa, N ten ki poi nha kabésa pa N prende tudu. Anton, kel ki bu fla, kuzê ki bu ta fla un algen ki krê entra gósi? Disidi ma kumodi mo sta kumesa, mo sta ta prende tudu kel ki bu ten ki prende. N toma-l kómu nha mestradu. Ok, N fla, bu sta ba Mérka, bu sta ba toma kel biznis li kómu bu mestradu pamodi munti bu koléga ba fai mestradu. Ok, i mi dja N sabe, ó ku ben di mestradu, kuzê ki bu sen ganha. Anton, N fla, si N toma-l kómu mestradu, N txiga kel nível li sin li, dja N sabe ma kumodi u ke ki N ta ganha pamodi é númeru. Yeah. N fla automaticamente é li ki N sen poi nha kabesa. Nton konsedju é, si bu kre, bu ten ki entra, ka bu djobi pa tras. Djobi pa ken ki dja ba más lonji, ka bu tra odju del, pamodi el é bu GPS. É sin ki bu ta bai más lonji. Exatamente, exatamente. Zé, uh, un algen disiplinadu moda bo, N ta kre sabe bu dia a dia é modi? Manxi ti ki txiga tardi. Disiplina, disiplina é un, é un hábitu ki bu ta adikiri. As el okay? famosa dieta 8 hora, mano. Yeah. Ok, es anu N disidi ma N ta deta más sedu. Não só es anu, desdi anu pasadu. Pamodi kuzê? Sonu é fundamental dipôs di 40 anu pa bu repara tudu kuza. Ok. Ok? Anti, a, ma, antigamenti N ta detaba 4 hora madrugada kuandu N txiga Merka. Pamodi N sa ta prendi sakrifisiu. É kes tipu sakrifisiu li ki mi Zé Vieira N faze. Ok? Sen karru, mas N ka fadja ninhun formason. N ta pidi buleia. Ok? Ô ba ku pé. Você entende? N ta pidi buleia ta bai. Tudu kuza, ta enkontra algen. Deus sta ta poi algen na nha kaminhu. Nunka N fadja djin, N ka tinha karu. N ta obi algen ta fla mi N ka ten tenpu pa djin. Ok? I el ku karu. Ami nunka N tevi karu, pa 5 anu sen karu, nunka N fadja djin. Senpri Deus ta poi algen na nha kaminhu ta ta bai. Nton disiplina é un abilidadi ki bu ta ki bu ta ki bu ta download na bo. Ok. I é disiplina, konsistênsia é kuza ki bu meste. Bu ta vense kualker kuza ku es dos kuza. Maioria di algen ki dja ben new year, new me li, pamodi kuzê ki es ta frakasa? Pamodi es ka ten konsistênsia. Pamodi si bu ten konsistênsia na faze kuza kuretu, pamodi ten algen ki é konsistenti na asnera, ok? Bu sta konsistenti tudu fin di semana na bebe, modi ki bu ta ten korpu ki bali? Sabendu ma e ka ta konbina. Ok? Bu sta ben fin di semana, djo sai ma kumadi ma e sen afetau bu rezultadu di semana interu, mo ku podi fla ma kumadi mo kre korpu? Yeah. Bu sta bai inkuerenti ku kuza ki bu kre. Bu ten ki sabi kuza ki bu kre, dipos bu ten ki fla, xa-m disiplina nha kabesa atraves di ripitison di kuza kuretu. Nton mi e kela ki N fasi, N sabi ma N ten ki trena. N sabe ma kuma ma N ten ki kume muitu ben, N sabe ma kuma ma N ten ki diskansa korpu dretu, pa ki nha saúdi sta na otu nível. Ya, ma da un minutu la, N gosta di kel kuza li ku fla, inda fika ku el na kabesa. Bu ka ta nasce disiplinadu, bu ta download el na bo. I like that one. Bu ta download el na bo, ok? Bo ki sa ta odja. Nu ka ta nasce disiplinadu, anos nu ka é. Nos nu ta konsigi troka kuzê ki nu krê, right Zé? Kuzê ki nu poi na nos Maioria di algen kabesa. ta pensa ma kumodi, ah, bo é disiplinadu, oh, bo é motivadu. Não. Ka izisti. Ok, nos tudu é preguisozu di natureza. Ken ki krê lavanta na Gosta di friu? konfortu. Sta na sufá, trankilu, ta obi Netflix. Pamo, odja, más un sakrifisiu. Pamodi ki N ta lavanta 4 óra madrugada pa N bai gym? Ami N pode bai gym óki N krê. Mi N trabadja di kasa. Ami N ka ten oráriu di, oh, bu ten ki txiga trabadju 9 óra. Mi N pode bai gym 9 óra. N pode bai gym 10 óra. Má ta faze-l. Bu sa intende? N ta faze-l pamodi N krê disiplina na nha kabésa pa otu nível. Pamodi N sabe ma maioria sa djobe konfortu. Ami N krê diskonfortu. Nton N ta lavanta pa N poi nha kabésa na un nível di disiplina ki el ta sirvi-m na tudu otu kuza. Ki óra ki dizafiu ben, ami é disiplinadu, no ka ten ninhun prubléma ku dizafius di vida. Má si bo é un algen ki sta li ta faze kuza ô ki da bu ka tene disiplina, Vida ta traze-u sirkunstansia undi ki bu ta ronba. Pamodi kuzê? Bu ka sa ta prende finka bu kabésa na faze kuzas. Nton é kel-la ki N fla, pamodi ku ten ki lavanta 4 óra? Pamodi bu ten ki bira un verson ki maioria di algen ka sta dispostu a bira. Nha mentor Jim Rohn fla, pa kuzas muda bo ki ten ki muda. Ok? E fla, odja kuza ki 97 sa faze, faze ao kontráriu. Automatikamenti bu ta ba midjor. Ya, Zé, ten un kuza ki N ta fla sénpri na nhas vídiu di motivason, N ta fla kuantu más duru bu trabadja, más sortiadu bu ta ser. Bu sta fla izénplu, bu ta tene, bu bu krê ba gym, bu ka tene karu, ka tene nada, má ta ba ta parse. Di ki óki N ta fla kel-li, kel-li ki N ta krê fla pesoas. Ó ó mi N ta xinti ma óki N sta ta trabadja duru, N ta odja kuzas ta inkaxa asin, N ta poi sakrifisiu, N ta odja kel kuza li dja fika tudu dretu, ta ba ta da tudu sertu. Nton é é kel la. I senpri bu ta trai universu ku Deus ta ta rikonpensa-u. Nton ami óki N odja un algen successful, N ta N ka ta fla, N sabe ma é merese-l, é trabadja pa el. Don't hate, é merese-l. É kel-li ki ka bu kabésa dja sta otu diferenti. Ok, a partir di momentu ki bu sta ta da palmu pa algen ki dja txiga algun kuza na vida, Deus ta fla, kel-li sin li merese tanbe pamodi kuzê? E ka ten inveja di kel ki dja txiga la. Kel-li ki kriolu meste li nes Mérka dja N fla, tra kabésa di skases, nu pensa si kel algen la dja da un pasu, nu da-l palmu riju propi pa Deus odja el tanbe merese. Ten un, ten un, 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 un stória muitu interesanti ki N gosta di fla minis. Ora ki karteru ta pasa na, na, na vizinhu, ok? Sa po karta, bu kaza é prósimu. Bu intendi? Ok. Es sa ta poi na, es sta li ta po karta, bo tanbe ta pou. Exato. Anton si benson sa ben na bo LP, kriolu, E ta txiga pamodi na ke bo. ka ta ben na mi? É kiston di tenpu di N spera pamodi kada kaza ke ten ki ba ta poi. Ka bu xatia pamodi po kel kaza la primeru e ben po di bo dipos. Tudu algen ta rasebe di sel, mas bu ten ki sta ku kel korason di gratidon. N tene kel-li, sima N fla-u, mi N txiga sen karu, sen kaza, sen ninhun kuza. Ok, ma senpri gratu pa kada buleia, pa kada amizadi, pa kada algen ki djuda-m, pa tudu kes kuza li, senpri gratu. Surizu na rostu, sen karu, sen ninhun kuza, mas N tinha surizu pamodi dja N sabia pa undi ki N sa bai. Bu alegria é diretamenti proporsional a kel algen ki bu sa kre bira. Si bo é un algen tristi, ka ten komu bu fika kontenti ku kuza ki algen da-u, ku kuza ki bu alkansa na vida, pamodi bo bu ka sa ta bira, kuza sa ta txiga na bo, bu ta erda gosi li bai tristi. Sa intende? Ma si bo é alegri, bu ta kaba pa atrai kuzas pa ben pa bo, pamodi bu sa lavanta, bu sa agradese pa buleia, bu sa lavanta, bu sa agradese mora ku algen, bu sa lavanta, bu sa agradese kel un klienti ki dja ben na bo, ki bu sa ta djuda po bu tenpu na. É sin ki N kumesa, sen djobe pa ningen. Ami é kontenti ku tudu kriolu na Merka ki ten susesu. Exato.